Princessi Angelika, Lātūfuipeka, Tuku'aho. Ladies and gentlemen, keep your applause going this evening for our distinguished guest of honor who is making her way through the foyer and into the main auditorium this evening. Her Royal Highness Princess Angelika, Lātūfuipeka, Tuku'aho. Thank you, Your Royal Highness. You may kindly take your seat. Thank you, distinguished guests this evening. You may also take your seats this evening. Thank you very much. Can we have 3 cheers for Her Royal Highness tonight? Hip hip! Hip hip! Hip hip! We'll continue to enjoy the melodies of Tolimahina and the band whilst we await the arrival of our new bride and groom and the bridal party this evening in the next few minutes. Ki taratari ato pe, ki he lava mai kuia ai o mea mari ke makauwhanonga i he whiawhini. Kai hoko ato pe ai tātā whasi kuia Tolimahina pe mai tā mea malo au pito.
Malo Opito. Tahini prinsesi, holope mua ho ilo. Ka o mai mua e whenga maari e koe ni, ke whakahoko ai hu mai ko ia. Ai ongo mea maari ma kau whanonga e whiawhini. Ladies and gentlemen, and to Her Royal Highness, our distinguished guest tonight. Let's prepare now for the entrance this evening of the bridal party and of course the bride and groom. Ladies and gentlemen, coming in reverse order tonight, I'd like to welcome our first couple of the bridal couple this evening, Amy Anka and Saula Senituri. Second couple this evening, Svetlana Faupula and Lawrence Aholele. Let's welcome couple number 3 tonight. Put your hands together for Leonala Kupu-Moyoga and Alamoti Lavaki. Let's give a warm welcome now to couple number 4, Tuku'aho and Tevita Tuipo Latu. Ladies and gentlemen, our couple number 5 tonight. Put your hands together for Saudiloa Fa Taufa and Sione Whakataha Moletika. Ladies and gentlemen, it's the time you've all been waiting for as we give a massive roar and welcome
hands together for our bridal party as they take their way to the main table this evening. Mō pasipasi I mai pe ai o me mari, pe whoke ka whanonga, I he lava kuia na whakawanofonofo I he whiawhini. Pe te o whakawhi I whoki pēr mo e whahokuia mei he onga ta whakoia whamiri ki kātaki pe o lava pe Manumu'a ki he te pile mua kātaki. Tapu mo e tolo taha I o tua o ki o taulo tolo tonga. Koe o tua koe tamai, mo e alo, mo e lau maarie, ma oni oni. Tapu, mo e malata, o iahi mo e vunga. Koe lupe, o ha maafu, mo hona taua, ka koe ofa anga, o e otu whelenite, o ku mea mai he whiawhini. Tahine prinsesi, ko homea mai, o ku alaha, pea manongi, pea ku maulau kau aki, mo lave monu, I ho o mea mai me kene pela, I he pō whakakoloa ko eni. Tapu mo e whānau a hou eiki. Whakatapu ki a afo kai po uri o takau nove, mo e whare o ha mata pule. Kai uma a foki, ai kau whaiwhekau, mo ha ataki lotu. Whakatapu ki e whahu me he onga tawhaaki kuia o e whamiri. Pe whakatapu whoki ki onga mea mari, Kenela mo Talahiva Manumu'a, ko hona aho eni. Pe whakatapu mo ki motolo kotoa pe, whamiri, mo maheni, o ku tau lo nuku I e holo o e tawawasi o loto Brisbane I he whiawhi whakakoloa ko eni. Afu kai po uri, tala mo kāpui, kai tuku pē, ke whakawhainga maari e mai hopangai, ke lawe iloa ola, ke whakahoko atu, hoku whatongia I e whiawhini. Hoku mautalitali lelei ki mautolo kotoa, e huafa mafi ia hotau eiki, ko sisu kalaisi, ke kātuanga, whao whamiri fo'ou, o Kenela, pe mo Talahiva Manumu'a. Mō paswasi I mai, ai ongo mea mari. I would like to acknowledge the presence of Almighty God in our midst this evening. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. We are truly honored this evening to be graced by the presence of our esteemed guest of honor, Her Royal Highness, Princess Angelika, Lātūfuipeka, Tuku'aho. Your presence this evening is not only an honor to the newlyweds, but an honor to the city of Brisbane and her people. Ladies and gentlemen, can we put our hands together for our guest of honor, Her Royal Highness. I would also like to acknowledge the descendants of our chiefly families who are here this evening, our aristocracy, our church leaders and pastors, our paternal aunties on both sides of the family of the newlyweds. And I want to acknowledge the newlyweds themselves, Mr. and Mrs. Kenela Talahiva Manumu'a, not forgetting our family and friends who are here tonight. In the name of Jesus Christ, we'd like to welcome each and every one of you to this evening, our celebration of our newlyweds, the new Mr. and Mrs. Manumu'a. Without any further ado, I'd like to take this opportunity to invite
Lieutenant Colonel Reverend Alamoti Lavaki to make his way to the front to commence this evening's proceedings in a word of prayer. Ko le atu mai whakapaapa, ke lawhitani ke lolo, whaiwhekao Reverend Alamoti Lavaki, ke kātaki pē o lava mai, o kamata e tau polo kalama e whiawhini, aki halotu. Malo. Amore more atu. Whatulo atu, tahine, kai kamata e polo kalama honge o whatatau, ki e whotutu ko whai he MC, ke whatau lotu, ke kamata ki e tau, ke tau lotu. Dua mafi, ai awhiona kune whakakoloa mea hono kotope. Ko mea kotope ku mau inas, te fou mai he halafononga, o kai ke mama au ia mo finangalo. Ya ko fiaf koeni, ma famon ko to be, koeni be ni a fokutu a Fiona. Ke mea hene tahine princessi i Brisbane. Pe o mea iwa mo tapuaki, o fokutu o mea ofa mari, o kawai a Kenela ka pe foki, ke Talahiva mo ki mautolo no ko to be. Ko mau whawhetai, ko mau whamooni, ko mea ko tō pē e whakakola whanonga ka pau ku kau pe tataki he ho awhio. Ka ko e whiaf koeni, mau whawhetai atu, he ku mahino pe ke te ki mautolu, o ku kei heni mo ki mautolu. Ka ko e tala noa ia o e whia pe mo e whakakoloa o e mea hano ko tō pē he potu o ku iaia si sukalaisi. Ko mau lotu pe more ho lau mari e whakakoloa. O hange pe ko e whakanaua pe mo lotu na mau whai saione. Ko hui pe ko e tāpua ke mea awhai mari. Ko langa e whare fo'ou koeni. Ko mau lotu ke hoko ko tō pe ia. I kai ke ngalo he mau mana tū. Ko mea hano ko tō pe ko e whakotūtū e ho awhio. Pe whakahoko e he awhiona. Ko mau lotu o ilo hene e tahine princessi. O ne mea hene. O hene ka mai kau tau whanua. Pe pehege he kau taki lotu. Ko si ongo whamiri ka mai ngahi kupwhe kau ake hono koto pe. Pe mo kau ngā pirikimi hala whanonga. Ko mau lotu e laumari o whia. Laumari e whakakoloa e keres. E laumari o whonu he ofa. Ke whakapulupulu ake ki mautolo. Ke hoko e whiohi ku mau whai he pō koe ni. O tala noa ia e ofa e Fiona, pe tala ai langi toko taha pe ho Fio. I he mea hono ko tau pe ku mau whai more, tuko lau mare, ta taki ki mau tolu pe whai ho mau whakakoloa, mo e whia ku mau whai ni, te tu ke hoko tau pe ko whia ku mau whai, ko whia i he eiki. Whawhetai atu, pe mea ku mau wau ke ai, mau whamalo atu, mo e tāpua ki me whainga mari e pō koeni. Tari e lotu ku mau whai ni, e huafa o Sisu Christ ko alo ka ko mau whamoui. Amen. Malo pito whaiwhekau, pe mo loto koe ke kamatai e tau polokalama e whiawhini. Whanga maari koe ni o ko whia tukuange ki he ulumotu a koe ai family Taufa. A siausi Taufa, ke kātaki pe o lava mai ki mua, ke whakahoko ai lea taritari o e whiawhini. Ladies and gentlemen, I'd like to welcome Siaus Taufa, the head of the family clan of the Taufa family, to kindly make his way to the podium to present our welcome address this evening. Malo aupito. Whatapu ki he hau o ngahi hau. O hau niu o universi, he koeni, pia mo i ka hau. Ke io pepe ne keresi, pia mo i mesi. O ne whai ho tau whakawhetai aki, i he whiawhi whakakoloa koeni. Whatapu atu tahine princess. Angelika, Lātūfuipeka, Halaevalu Mataaho, Napua o Okalani Tuku'aho.
Koe fui lupe o haa mohe ofo. Whakatapu atu hafukai po uri o takau nove. Pa moha tau I whanua. Whakatapu ke tangata ik whaiwhekau. Kau maa kau taula e ki pa moha alotu. Watu ai whakatapu. Ki hongo mea mari. Kenela. Talahiva Manumu'a. Uhinga ia aho. Whakatapu atu ke hongo whamiri, whakatau osi. Pa kou kore ke u whamalumalu atu. Pi e tala whakatapu kakato e whanua. Kai ata mo oku, ke tala ngofua. E whakakato pe ai polo kalama. O e whiawhini. Koe whai homo urea taritari. Tahine e prinsesi. Taritari le rei e feitu una. Hoku me ite pe hoku loto I ho mea mai. Kou ongo I kou kau he lau. Kou ongo I kou langi ia. Koe whangu maringi me I whare lahi. Ke awhi I tau lalo. Hea ke mea mai I hoki kātoanga tuani. Oku atua e taritari rei e wheitu una. Whakatawange e hifo mai a tāpuaki. Ke o tau eiki huhui ke whakapulupulu e wheitu una. Pea moho mai mua. Taitari rei ai kau whaiwhekau. Pea moku mau tolu kotoa pe o taulo nuku I he whare koeni. Taritari rei whamiri o Kenela. Rikiriki. Ta moe ka inga tungi me he funga o ne taka. Kolwhaanga. Ta moe ka inga me mui whoiwa me I otu mumua. Tau mārolo. Ta moe ka inga me he esi o salote. Koe ahoni. Koe aho pe ia e fia. O whakatawange te tau mau hakatoanga. Fia he fiafini. Merino. Tau tuu whakataha. Whakamooni. Ki he whakapapau. Pea moe fuakawa ko silai. Koe tau lotu ia. Ki hoko pea e whare ki taulanga. E toronga. Pea tūloa I he kaumai. Ai eiki. Whamore atu. Hafukai po uri o takau nove. Ia hatou nou e tō he. Poto pea niu mui. Le vrewa e malanga kau tau atu. Malo au pito seos Taufa ko luma tu e family hono whakahoko atu ko ia o ele taritari e whiawhini. Ki mua pe hoko atu ki ulea kehe I he hoko e polo kalama. Te kore atu ki Tolimahina me tā mea. Ke tā whai whasi e ua pe tolu. Ka tau ki I whakamama whana e whiawhini hoko e pōko. Ini koe kātoanga pe whoki. Pe tapo pe mo wheito una. Tui pe koe ki hua atu ena ki whakamapa. Pe tau ki whakawhamama whana. Pe hiri ko ia. Pe toki hoko atu pe mga hele e whiawhini. Malo pito tori pe mga kau tā mea. Pe a tā pe ai talanoa. Pe tau toki hoko atu. Malo au pito.
Ko ula vei peo tōlahi ai ngahi kupu te kau akia miri ko nau whalau mai me muri. Ko i peo kui heni mai kau Amerika, kau Nuusila, kau whalau me Tonga, e mai kau whalau me ngahi tapa ke kehe o e koni ni tini. Teo kore ato hene ki a tore mahina ke toi tae mai whai whasi, kai whainga maari e kau whakatoa pē me he u wheitu ke he, ke mō lawa mai ki loto, whakahokoa, whakamāwhana, koe uhi, koe kātoa ngā whao whamiri fo o, o e whia whini. Malo pito tore.
te whamaloto ki he kauwhalau me ngai whitu ke kehe. E ngai kupo whikau aki o e whamiri, na mo whalau mai ke kau mai i he kātoanga te moimalali ko ia o e whau whamiri fo o Mr. and Mrs. Manumu'a i he whiawhini. Tulau atu tāhine, ka he whainga maari e koe ni, te tau hoko atu ki he ngahi lea i he polokala mai pōni. Ladies and gentlemen, distinguished guests, Your Royal Highness. We'll now move on to some of our speeches in tonight's program, and I believe during the speeches you will start to receive your entrees here at City Hall in the heart of Brisbane. So without any further ado, I'd like to introduce our first speech tonight. Our first speech tonight will be for Kenela from the groom's side of the family, and it's his uncle, Finau Fine Fiuyaki. Whanga maari koe ni, koe lea te tau hoko atu ki ai, koe lea mei he whamiri ko ia o e tangata maari, Kenela, whakawhi mai a Finau Fine Fiuyaki ke kātaki pē, o lava mai ki mua ke whakahoko ai lea mei he tawha ko ia o e tau tangata maari. Mō paspasi mai, a Finau Fine Fiuyaki, i ne lava mai ko ia i he maika, ke whakahoko ai lea mei he tawha ko ia a Kenela Manumu'a i he whiawhini. Malo au pito. Whakatulau atu. Tō mua tōku ha whakapapa. Tamai alo lau malie. Tau hiku whai. Whakatu tau amanaki o ausia e valui mahina hi whonga i tau koeni. Malo whala malie pe taine princesi o Tonga. Malo whala leibe a kolwhanga. Mai whare a matapure. Lau malie pe ha whakaolunga o Tonga. Ha nau tolu e whatongia mamafa o whiawhutau iai. Tapua atu ki he ongo whahu. Tapua atu ki he ongo matua, o matunga e whiawhakolokoini. Pea ki he ongo whamiri. Whakatapua atu ki he kainga ofa. Sola pea moe vulangi. O tau hi e holo Brisbane i he whiawhini. Pea whakatapa mankehe. Ke kere kouruna e tāhine kuini. E Queensland. Kolwhanga. O misi aku whainga maari e. Haki kawi maia ke u pine whau atu ai. Hoku ki pō pao. I lawe atu, hoku makatu unga. Hingoa kakato tohi tau whinau wale whine wheu iaki. Pepe me nāwu toka, tota. Wai ki lau akau e tahine princesi kuia te au. O i kalahi makate kina lo tsene. Musi oku kakara. E me eki mauto whia nāwu toka koe liki o kalau. Whia. Ako ha whia. Aki motuani kono whakanga. Hange koe lawe. O koe ko toki asieni. E nā kutangi hono to whare he nahi tau ko mariu atu. Pa nā ku nofo tete pe o hange ko whiani whae. Pe teke io mai a whe. Seuke, hololoi hoku loi matahe e whiwhi. Maroho o whai a te au kolwhanga. Maro, tahine Talahiva. Naka mana tui pe au, he mahi tau ko mariu atu. E ku tangi ho matawhare. E tente uaki. Ai one siriva e fungane taka. Seuke Paualangi. Hahaloto tai whiwhia. Ke whakamaro atu ai. Maroho o whai a te au kolwhanga.
O whātu ki se o mātua tahi ne Talahiva. Mea te au ka sisi au, he tamai, ai mutu a mari. Panea mo kuna umama o atu. O whakautua pē me he ulo sene, o whakaunga mai me ai. Te wafa ia koe, hange ko te parao mesi na whakahoko he whaiwhekau, ke toki vete koe he mate. Sepe, wai pē hiwa ho maukolo me nā mutoka. Ne whiri ho hiwa ke uruaki. O raua toa hosino, ko hoko he mani. Ko whawhana ne whakaware ata mai, ua noaka ke mari mai. Riva marana kautau atu, o whai. Malo au pito whina o whini whiaki, pia mo e lea whakamawhana me he tawhakoia o e tau tangata Māori. Ko e lea hono hoko, ko e lea whokia me he tawhakoia o e whine Māori, tawhakoia a Talahiva. Pe ko fia, ke whakawhi mai a Viliami Taufa, ko e tamai whoki a e whine Māori, ke si lava mai ki mua ke whakahoko a lea me tawhakoia a Talahiva. Malo au pito. Tapo e awhio e o tua i o tau lotonga. Whatapo atu tahi de Princess Angelika Lātūfuipeka Halaevalu mataha Napua Okalani Tuku'aho. Hafkai po uri o taka nove. Ko kore. Tukumoa ke ukuwhanga atu. I e toenga o tala whakatapu kakato. O e whonua. Ko e otua motonga. Hong tofia. Pia mo loto. Kau hao atu ai. Ke whai e rea o e whiafkoi. Uloaki pe o e mawhana he whiafin. Taide Princess Angelika. Kaike mapuke. Mawhana. O ki heloto i ki mo tua koe. Ina eanga whewhe. Ai a whea mai he wheituunda. E ki katoa ngā tua koe. Ko ki mo tua tai loa. Ka kopi pa huke pes. Ka ke ilo ia ta. Ka koe hipe koe a whea mai. Me whare la. Ai konga e tātā o e wheitu una. Ka boi haa kupu. Ko kau ai he lau. Pea lau ai he kau. Pea mawhana lahi o kuloto. Kai ma puke e whia. Kua hia e whare lahi e ki motua tai loa kohi. Ko whakapeta ki heo tua mafu. E kula me he koroa. O ngahi aho koe. Ko hipe koe. Mea mai ai tahi tene. Tume bua. Ke ulafo lalo atu. Aki whakapatala. Whelave.
Pe mo ki o fefile koe. Koe sita haeni. E ma ki whanau. Tilisa, Talahiva, koe poni. Koe tatau mai ki e Taufa. Ka le whakapipiki ia ki he Manumu'a. Fia lai, a hokuloto. Ki utari, fia koe. Kenela, kena Manumu'a. Ki he loto whare o ki family. Koe ki whewhine koe, tu me mua kau ki lawe atu pe, i he no ki konga koe, ki konga le rei te ria, na i te ngia au, i ha osi ai pōni. Koe tumu, o ki whewhineni, koe whewhine ofa, lahi au pito. Na koe ki whewhine bata kāinga au pito. Pea ligiriki. Hake ko ho whakarea. Nā ke tāki hoku mata whare. Koe ni ko whoa ki atu. Ka te o atu whakataha pe, mo i ku whakamatala ki o whewhine. Ko hui, pe whakamooni aki, kau whai whikau, na mo i mea e tahine princesi. Pea pehe ki he mātanga o i pōkoe. Ko e ki o whewhine ni ko steu. Ko e ne favorite dish, ko e noodles. The morning Lawahiva, go noodles in the morning, noodles in the afternoon, noodles in supper time. Pera pau, o kuke lave I pete ke lavai, ai du tolo he aho kakato, whakawhitai. Ka koia ku pepe ai mawhana o I pōkoe, tau whakawhitai ko tō pēki he o tua mafi. Ai whiawhia lahi o ki he motuani. Kia ki mautu whakat o ato a whakamālo lahi kia ki mautu olu hono ko tō pē. Mō lava mai he pōni, tūko mō ngahi whatogia keke. Ka mō mai ke tau kau ngā kau whakataha he whakamōni aki. I he fuakawa, ko whai e he tambai o eiki. Pea moi kau nanga koe. Whatawake pe I he pōni ko mō mao a whiawhia, tau whiawhia I he eiki. Pea ka pau e te tau mātuku, tau tōn mātuku pe I he eiki. Lewa I balanga, kau tatau atu. Maloa pito viliami, pia mo lea whakamāwhana, me I he tawhakoia, mai tau whawhine maari e whiawhini. I he whainga maari koini, ko whiawhia ke whawhai mai ki a maika, ai groomsmen, pe koe best man he whiawhini, pe koe tahanga hei. Ka mea o whitaha o e tau tangata maari, ko sione whakataha moritika. I'd like to invite our best man tonight, if you could kindly make your way to the podium, to share some words about our groom Kenela tonight. Thank you. Moha maafu o ku kei ato, ai sein koula, o ku kei tūholo atu, moha mohe hafu. Tapu ki he tāhine princesi, Angelika, Lātūfuipeka,
Napua, Okalani, Tuku'aho. O kole, ke hūwhanga atu mua I he tala malu e whanua mo e loto. Kai ata ki he mutuani, ko hili whaki ia te kita, ai whatongia, koe best man. Pea koe ku whakatonga ki ai, koe tangata whika o luaki, pe koe tangata lelei taha. Tēki ke whakahoko a leani, ko o tuku hakolo lia, mo I whakawhetai ki o tua mafi, e ne taloa mahao, mo whakaata e hala whanonga, ke tau kau he aho kātoanga, Mali a Kenela mo Talahiva. Koe motuani, ko whakataha ai Latu mo Litika. Mei haataka laua, koulo, haapai masari. Pea mo e lausi I o hihipo, whalaos, kano pou. O wana. Oku te onga I, langilang ia, I he whiri kita, Kenela, ke hoko, koe best man. I pay honorary respect to the Ma'afu clan, as they are the golden linkage from ancient days to Ha'amoeofu. I acknowledge Her Royal Highness, Princess Angelika Tuku'aho. It is an honor and privilege to be in your presence. Please allow me this moment to humbly serve with the bestowed title of Best Man. For many of you who don't know, this is actually the third time I've been chosen to fulfill the duty of Best Man. 3 Best Man speeches and still not married. What an accomplishment. So here I am once again, wondering out loud, pe whewhe nai ke uhiki me he Best Man, o ao ki e tuunga o ku iai a kena. Or how does someone like myself continue to offer marriage advice without a marriage certificate? I don't know, it just works. Whakamalo atu kena, o mi whainga maali. Ka koe ku whakatonga, whakaosi i. Waweni pe mo Best Man mai ki au. Mana hena he tau kitoa au pito. In my professional career of standing next to the groom, I believe I have mastered the skill of convincing the bride one last time that she has made the right choice. Rest assured, always keep this in mind. Jesus is always the answer. In the good days and bad, or whenever in doubt, He will always help you through it. Ko manatu ki e taimi ne mau whawhai kawa e. Pea tatangi e telefonia kena. Pea koe tali eni e tangata na peheni. Yes, sir. Yes, sir, right away. You have a lovely day. Pea koe osi te telefoni. Ko eke atu pe ko hai. Talamai e kena koe boss. William Taufa. Ko talangi ai toko ua. Kau ia he fo itali maali e lahina. Kau ku iai pe mea koe whakawhipaki. Kai ke, lahi ai pe poini tangata maali. Ko tui pe, koe osi ahoni, ko kau ati mote mo lisi ate, he yese ange ki ai. Talahiva, oku ke monu ia, he mau tangata anga lelei, mo talango fua ange ko kena. You have found your best man for life. The best man to respect, honor, and love you unconditionally. The best man to humbly lead and protect you on this new journey. Last and most importantly, the best man to faithfully serve God alongside you and the future family you will both create. Oku atu e mau talamanu, mau poupou te tiki maunga. Tawangi ki mo mau ha'au fia, na ki tūloa e fia, mo tāpuak I e whale ua molanga. Whakamole a matanga. Let us raise a glass and make a toast. To the bride and groom,
may your life flourish together and grow abundantly in God's love and goodness all the days of your lives. To Mr. and Mrs. Manumu'a, cheers. Ofa. Let's put our hands together for the best man. He's been the best man 3 times and continues to give amazing advice when he does his speeches. So thank you to Whakataha Moritika for your words tonight. As we've heard from the best man, it's now time to hear from the Maid of Honour. The Maid of Honour this evening is Sauliloa a Wha Taufa, who is the bride's sister. Mo paspasi I mai Sauliloa, e lava mai ki mai ka te whakahoko, halea me tapa koia o Maid of Honour, ai koe te hina whokieni o I whiwhine Māori. Malo au pito. Hi everyone. That's alright, I've picked out 3 for you. I'll let you know after. First and foremost, I want to give thanks to God for bringing us all together today to celebrate the union of Kenela and Tilisa. I also want to thank Your Royal Highness, Princess Angelika Lātūfuipeka, Halaevalu, Tuku'aho, for joining us today. For those of you who don't know me, my name is Sauliloa, and I am Tilisa's older sister. Writing this speech has proved to be a difficult task because I actually can't believe you're married. Because it means the beginning of a new chapter in your life with your husband. But to me, you will always be Tilisa Taufa. The girl who used to pluck her eyebrows so thin, then drew them back on with blue texture to hide it from Dad, and then when confronted if she had touched her eyebrows, e Tilisa, nake fus hoke mo, proceeded to gaslight Dad and everyone that there was nothing wrong with her eyebrows when they were clearly blue. In fact, they were blue, Dexter kind of blue. Even on hot days, when her eyebrows were running down her sideburns, Tilisa would tell you, "No, Dad, I never touched my eyebrows." The girl who never shares her food unless she's dieting. The girl who wanted to be an Olympic shot putter until she saw what Olympic shot putters look like. The girl who used to dress up, sneak through our neighbour Irene's yard just to go to a party to take photos for her MySpace. She did it too. It's okay, Mum and Dad. It wasn't just me. It's okay, Tilisa, you're married now. You're untouchable. You're free. I can say everything. But she is also the girl who has had my back no matter what, even when I'm in the wrong. The girl who gives generously to those she cares for, as long as it's not her food. The girl who annoys us siblings to no end, but she really does have the biggest heart. And although I don't really want to admit it, and I'll make an exception just for today, but the girl who is my best friend. It doesn't matter to me that your last name is Manumu'a now, because you will always be my little sister, Tilisa Taufa. I wish you two all the best and all the happiness and love in this next chapter of your lives. I love you both. Mala. Malopito. Sauliloa, ko e tau ke te whokia o e whiwhine Māori e whiawhini, te mai lea whaofa na ke whakahoko. Ko e lea whakaosi, ko e konga koe ni tau polo kalama, ko e lea mehi ongo mea Māori. Ladies and gentlemen, without any further ado, I'd like to invite the bride and groom, Mr. and Mrs. Manumu'a, if they could kindly make their way to the mic
to say a few words to us this evening. Mō pasipasi I mai. Ai ongo me Māori, Mr. and Mrs. Manumu'a. Let's give our bride and groom another round of applause as they make their way to the podium this evening, ladies and gentlemen. Tapu ke afia e tua tau lo tonga maf o tau tonga maf maf. Ka ta mo i whamare ko ni patuene whatap ma ke taine prinsesi Angelika Lātūfuipeka Halaevalu Mata Napua Okalani Tuku'aho. Pou rea kuloto e taimini ka nai ma upe ki rea upe ke o kuwa umai koe kutu i mua e ni upe ke u si maa loto whiunga ke whaeta whamalo koe si no pe kui lalo ni ka koe lau maari e mo e loto kui olunga ko si mea mai lava mai a wharelahe ke ki maritua koe whatapa teni ke whanau mo e whamapuna e ao weiki. Matene ku matamake ke whaiwhikau ala motu. O e kau taula eiki nau lava mai a honi. Koe ngā koe pou, koe ngai ako naki koe whakotutu pe tua whaia ki whao ke whamiri koe ni. O maungo e whiawhin mo Talahiva. Whonu mahua hua o maku maungo i pe. Whonu mahua hua mangai tāpua ki o mo si lava mai mo tuku taimi ka mo si hau ka celebrate o maaho. Koe ko atene whatapu ke kau tāpure ka toa pehena mo kātaki pe ka keu au ingoa na kua matāpure ka keu iat ka ita. Patene whatamake ke ongo tawha ki e familia Talahiva, peke family, si tari whia motolo. Neka yo amana kia o te tuku ha whare peheni. Aku ake koe lau ke tau ilo tau halafononga koe ofa tātā pe a Fiona. Ka e tuku pe mua ke ki aipea ki talatala noa ke anga koe ni e mau wheho heni mea o Viliami mo heu i whanga. Kore wha more ata mua Viliami mo heu i whanga. Ka pau o kui nai iaho whainga to ongan nai tae tau. E anga mo wakai ka kui au na mo. E kai ia hamea na mo loto mamahi ai. Wha i tamau Talahiva i au, wha teksi mai pia kau, tala mai kau. O wha talandoa mau pia Viliami a whiwaaku mo pingoa kai tuku ia. Ko ne tāhi ne. O talange ko mea ko fufulu ai pereti mo mopi a whāri. Koi ai, tau tāta wana mo loto lahi. Mo pehe ko mo tau te mo pure. Ake mo hange ko au pai a honi. Pure whewhine i au ke wau au ki lahi. Mo kātak peo ka kia harea whiungai. Whahau pa te whiawhini koe whamalo at peo mo lava mai. Ai ofa ke mo mātuka te whiawhini. Au mātuku pe mo e lau maari e maani oni. Malo at tua o whātu. Malo. First and foremost, I'd like to thank God for bringing us here today to celebrate our wedding. I'd like to thank Her Royal Highness, Princess Lātūfuipeka Halaevalu,
Oh, ma'am. I would like to say my speech in English because my Tongan's not that great. I just want to thank everyone for joining us tonight, and for my parents for everything they've done for me, and for looking after me. I'd also like to thank the wedding planners, and for those who didn't know, it's my dad and my brothers who planned this whole thing. But yeah, so last night I actually called my dad crying, and I told him I was scared to leave him, and he said to me, "I'm not scared to leave you, I want you to leave." But just reminding you, Dad, I'm never leaving you, just so you know. So before we finish our speeches, could everyone please just raise their glass to the guest of honor for being here, Her Royal Highness Princess Lātūfuipeka Tuku'aho. Cheers, everyone. Ladies and gentlemen, distinguished guests, Your Royal Highness, we're now going to move along to the cake cutting. If I could call the mother of the bride up just to assist as well with our cake cutting ceremony. And we're very pleased this evening to have Her Royal Highness here as our guest of honour. I'd like to call upon the mother of the bride, if she could kindly come up as well just to assist as we move along, and I'd also ask if our band can play a little bit of music as we prepare for the cutting of the cake, and also afford an opportunity to the photographers in the house to position themselves ready for our cake cutting ceremony. Ko le ato kia hui whanga ki kātaki peo lava mai ki mua, pia teo atu kuia ki ono tofi tau keke e whiawhini, ko le ato whoki ki a tori mahina mai tā mea, ke tā mai whai whasi, ro tonga kuia hono whaka ma opo opo a whaleni, ko teo kuia ki tofi oi keke. Malo au pito.
koe ni, ko fie whakawhi mai a kaya kupu ke kātaki pē, o lava mai ki mua, ke whakahoko ai whatongia koia ai whakawhae. I'd like to call upon Kaya Kupu if you would kindly make their way to the front, to the podium for the presentation of our wedding cake this evening. Malo Aupito. Tapu moi awhio e taiha mai o taulotolotonga. Tapu moi whakawhi whakalangirangi. Tāhine Princesi Angelika. Lātūfuipeka. Halaevalu Mata'aho. Napua Okalani Tuku'aho. Pea kua kore ke huwhanga atu i he tala whakatapu ka kato e lotu mo e whanua. Kai a tā mo ki whine motua. Whai whatongia me he api ko takau nove. Ke u whakahoko atu ai whatongian. Koe keke whakalanglangi e aho. Koe keke ia ai tāhine Princesi Angelika, Lātūfuipeka, Halaevalu Mata'aho, Napua Okalani Tuku'aho. Oku hiki aki ai lau te au. Pea mohono mea anga. Koe tolu ngō kumi whakamolu aki ai whātu walu. Tuku'aho whātu. Ko kore atu ki DJ, he whangamari koe ni, ke tā mai ai whasi kuia, ai malao whitu ni mā i he whangamari e koe ni ka taki. Malo au pito.
Whakamalo atu ki a Kaya Kupu, e moe whatonge kuia whangawhae. Ka te ukore atu ki DJ, tole mahina, ke tā mai hawhai whasi e taha peua, kai whangamaere kuia ke teo mai ai dance floor, ki he fuafua ua losi kuia ai ongo mea mari e whiawhini. Malopi to tolu. Oh,
whiawhini lo tonga e tau kātonga ia whao whamiri fo'o o Mr. and Mrs. Manumu'a i he e whiawhini. Allow for a moment for our guests to kindly take their seats. And I'd like to invite our bride and groom, if they can prepare to make their way to the dance floor. We're going to move on now to the very first dance as husband and wife of Mr. and Mrs. Manumu'a. Ko hiri ko ini te tau hoko atu ki he fuafua ualosi. Ai onga mea mari I he whiawhini ko Mr. and Mrs. Manumu'a he pōni. As they make their way to the dance floor, and ask you to kindly put your hands together in applause for our bride and groom as they prepare for their first dance, which will be followed by a dance between the bride and her father. This is always a very emotional and poignant moment of any wedding celebration, is when the bride and groom take the dance floor together as husband and wife for the first time, and also a very emotional moment for the father and the bride to also have their final dance together. Ladies and gentlemen, let's put our hands together for Mr. and Mrs. Manumu'a as they make their way to the centre of the dance floor this evening. Tonight they will be dancing to Spend My Life With You by Eric Bennett. Ladies and gentlemen, I present to you Mr. and Mrs. Manumu'a. Yes.
Put your hands together for our bridal couple this evening. O Paspasi Mai e o me Mari. And if our bride could kindly remain on the dance floor, I'd now like to invite Viliami, her dad, to make his way to the dance floor for the final dance of the father and his daughter, our beautiful, stunning bride this evening, ladies and gentlemen. Mo Paspasi Mai, a Viliami, e mo Talahiva, i uolosi whakaosi, ai tamai, pia mo Talahiva. For all those times you stood me, for all the truth that you never see, for all that you're brought to life, for all the wrong that you made right, for every dream you made true, for all the love I you. I'll be ready for every you're
to the voice of Celine Dion, because you love me. Ladies and gentlemen, always a moving moment in the wedding tonight. The father of the bride and the groom and the mother of the groom tonight. Let's put our hands together one more time for our bride and groom and the mother of the groom and the father of the bride this evening. Mo paspasi mai. I'll afford an opportunity now to the DJ and our band with Tolimahina to play a little bit of music as we prepare now for our performances and cultural items from the family this evening. So we'll have a little bit of music as we prepare and set up for our tawalunga and whaiva this evening from the family. Malua Aupito.
na kuni ane kio mo e.
whiawhini, nau tātā, ngai whasi maarie i he whiawhini. Tahine princesi holo pe mua ho i lo, kai puke ai whainga maarie koini ke hoko atu ki ngahi tau olunga ai whamiri i e whiawhini. Whainga maarie koini o ko kore atu kia Lanchester Veikone, ke Lanchester Veikone, ke kātaki pē, o lava mai ki mua, ke whaiha whakatau kei, o e ulua ki taulunga koini o e whiawhini, ai koe taulunga whokia a wa e tapu mo wao hoi Veikone. Tukuanga whainga maarie koini Lanchester Veikone, ke hanga o whakatau kei i koia, ai ulua ki taulunga koia o e whiawhini. Malo au pito. Tapu pe moe apio ai o tua yo tau loto ngā. Whatau patu ke tahine princesi Lātūfuipeka Halaevalu mata'aho Tuku'aho. Kore mua e whainga maari e koeni. Tuku mua ke hunuki atu he kua ko oka. Kau whakamalu atu pē. Pea moho o mea tahine princesi. Tuku mua ke uki i whakatau kei si pē. Ai ki whakameite o e whiapi koeni. Ko e ki whine mātua tēnā whai ai whakameite ke wheitu una i he whiapini. Ko wā hoi pea mo wae tapu no pō Veikone. Talahiva. Ko hongo ki te hina ni na ke kore angi ke nā lere mai. Nā umai pia mei sene i he pōni. Ke whai ho kore pia mo ho kore he pia koeni. Ka koe whakameite ke tāhine princesi. Kore atu pe mua ke mātanga tuku mai mua haki whainga maari ki se koni be taha tolu. Ka rere atu e ngo ki whine mātua koe ni tāhine. Ke whaiteri ha mua. Ke hui ange mua hona ki teki. Ka whakaata whakameite o e whiawhi koeni. Whaumpeau ke i he whiawhini. Ke wanga ki ui mai hamatangi e tau wheohi i he whiawhi koeni. Ke ngo ki whine mātua koeni. O ku peheni hona tala. Ko hona tupu anga o nawa pia mei wawao. Wela wawao. Ko hona hingoa pa me he foi one. Kua foi one hera. Pea mei pea mohi hifo. Koia, koe ki whakameite koe ni. Koe whakameite ia a wawa ulahi. Pea moha apai, pea mohi hifo. Koe tau taulunga eni i he pōni. Lewerewa e malanga. Kau tatau at kau tā mea. Mou tā i mai mua e tamai ki oloto nei afu. Pea moe funga o ne taka. I galahi. Koe tau taulunga eni. Ku ale kau tā mea ia o kai. Asinga neka ki mau. Iyo.
Whamalo atu ki he whangamokapuna e o nō pele vei kone, pia moe ulua ki taulunga kuia o e whiawhini. Whangamari ko ini, te tau hoko atu rewa ki he taulunga, me he tawha kuia o e tangata mari. Pia ko kore atu heni ki a ofa Taufa. Ke ofa ka Taufa, ke kātaki pē o lava mai ki mua, ke whae whakatau kei o e taulunga honua ki e whiawhini. Ladies and gentlemen, we're going to move to our second performance this evening from the groom side of the family, and I'd like to call upon Ofa Taufa to kindly make her way to the podium to introduce our next dance. Malo Aupito.
Tolo atu pe. Ene princess. Tolo atu Provanga. Tu pe mua ke mai sa ku i fai na marie. E ko ku osi aku e. Ko whakaanga. Nā ku pēa o ka ui ngaki e Manumu'a ho whoha. O whare au ta koe ku toi ni riu pei o whoko tā au. Toko mai mea ki miniti pei e sekone ua. Ia rikiriki o karau. Mo si o ku kai ngā pēa me nā vutoka. Nei pēa ho mautara. E tunga mātua. Mo e tunga whare mautupu ai. Ko Brisbane pe ai kere koura. Ai kolkous. O toi kai ta one siri vai ai toma ko na vutoka. Ko more ko fanga. Mo si o tu pe heta hine ta una ya mo lave i ai pe. Ko si o mo puna. Ya famre more ko fanga. Tuku peke ukure pe. Kata kia ngeau. Nā hato no. Iki teki si o ki moko puna. Mai pe. Kumia toki si a foi lore. Ai taine princesi. Lava tua ke whanau. Ke whakatonga. Mai whai whatongia. O whai ai. O whalahi atu ko te kumautou. Ki tei. Ai maha koi whasi pe me kungantaka. Ke mau seru e ai. Moi tamaiki. Me tau one siriva. Maro. Mari.
more pe la meloa. Loa. E ke ko fanga. E ko hange ku vete ngata mo tau hua. E ko mana ku te whaiwa tau mātau ia tau tolo me he toke lau. Hange hanailo ni ko whihi e loto moana. E, whamalo atu ke se i kāinga pia me whungan taka. Koe ke ulawe iloa e kau atoa koe me kau whewhine he o e ko stutuko e tonga high school. Ta koe nana ku whakatoka ngā iau na ku whakolosi i tonga high school he kuonga koe. Malosi o mou tapa mai. Whakoloa e ki motu a koe ni Pukana ku mana ku whiwhine toi ke tonga high school. A koe lawai si whatongia. Ai kāinga e tangata iki. Poha mari. Ka te urepa pe kolowhanga me he ulu ulu. Me whungau nei takao whakaongo mai. Kia te koe. Mau e whalahi atu. Le malanga tau atu. Holo pe mua ho ilo tahine princess kai hoko atu ki he tau olunga hono hoko I he polokalama pe ko fie kore atu heni ki a whaifekau Reverend Tony Kupu ki ne hanga o whakahoko ha whakatau kei o e tau olunga hono hoko me he tawha koia o ne Māori o Aupito. Watulo atu tahine princess. Koe mua wakai e tau kātoanga I he whiawhine. Hafu kai pouri. A takau nove. Koe kou kore atu ke te koe ke omi hango fua. Kai tuku mua ke uraki hui he tāhine. Pea ko hono hui a ngā pe eni. Ai whangamoko pūna mo whanga upik. Kupua wanua. Tōkanga fui fui lupu. Sasle pa kupu. Uraki mata. Pea pehe kia e sao mo Talahiva. Ko rea tango fua, afu kai pōuri a takau nove, ke whakahoko mua, ai ki whakame I te koina. Sofia ko whe tau teki teki, to, vai te pehe mea e kau kupu. Ta hinde. Koe a afu kai pūri kai keu te whakalolo ko ngā e taimi. Pea koe whakamei tēni a hewi whanga tupou tāu whanga. Kore ate kau kupu kotoa pe koe kau mari ke he kupu, pe koe whanau ke he kupu, ko koe tau whakamei tēni ki he taini. Ko tau mua waka aini, ai taini princesi. Koe whasi e whai e tau lunga e ki whine motua tua koe ni. Taini princesi, koe upe o Lātūfuipeka. Pea koe tahine tau lunga ko uluaki mata kup. Koe ia ko kore atu ke kau tāmea whenga maari tōmai pasi ka tau whiwhia.
kaki o malo pito kai tanah kibai koi ni Whamalatu ki he taurunga koe ko tuki osi. Ka i he whainga maari koe ni, ko kore atu ki a la aina havea. La aina havea te kātaki pē, o lava mai ki mua, ke whaiha whakatau kei, o i taurunga honoho ko, me he tawha koia o i tamai ai whiwhine maari. I'd like to invite Ma Aina Havea to kindly make her way to the mic to introduce our next performance, representing the bride's father's side of the family. Thank you. Whakatap. Ke vunivalu o loto he vani. O kune a whio, i o tau loto ngā he pōko ni. Whakatapo atu. Ke fui lupe o loto palasi. Princesi. Angelika. Lātūfuipeka. Halaevalu Mataaho. Napua Okalani. Tuku'aho. Whakatapo atu. Ke afu kai po uri, o takau nove. Pea moha tauhi whanua. Hao whaki e whakatapu. Pea o kore ke whakamalu atu ngai tala hao whaki ko toa pē. Ko hao whaki me muani. Kai ata mo e whine mo tua koe ni, ke whakahoko atu, ai whatongia o e whiawhi ni. Tō mua tu koe whawhetai mo e whamalo ke tui e langi. Koe tau la mahao tau au sia e whiawhi whakakoloa koe ni. Koe ahona e talaki, ka kono whakahoko, o ai tai haa mai. Pea ko hai aloto e tai whia, he au whakakoloa koe ni. Ko e whiawhini ia. Mautue ke leo lahi. Tue ka inga o tupouto a he whiawhini. He maulau he kau, mai maukau he lau. He ko a whea e whare lahi, ai ki kātoanga tua ko e ni. Kau whakahoko atu mua, ai whine mo tua aku whakahoha a. Ko palalafa whewheka eni, me he otu mua. Ka koe si taha au, he whanau o ku tupu me ai, avriami loa he mo ui, Taufa. O ku iai e lea, o ku taka i ho mau whanua, pau kai puri a ka taha. Mi ngao ai namu nomu ka. Ko e whiawhini ia, he kua mau tuhu ki e umata. Kai whewhe, he mau whiawhia, he mau pata, he mau oho vare, he hange kua mau langi ia, ai ki whamiri tua ko eni, me ki motu ko eni o tupoutoa. Tahine, mau whiawhia ai. Ka kui e whiawhini, kai kia hakoloa ia, he ki motu ko eni. Ka wai pē mea mau pore ai. Ko taimi koe ia Taufa a hau. Na e kumi ha pala lafa o ku whewheka. Ke whai aki e tau tā e taimi koe ia. Na e mau ia me otu mua. Ko inga. Ko e pala lafa. Na e tu ia he api uta ko ha o la. Pe au ku ofi ke matatahi. Pe ko e taimi o ku afuhi e tahi. O tau he pala lafa. Pe ko e masi e pala lafa. Pe kai ke to ia ha pala lafa ia. I he otu ha pai. E to e whewheka ange. He pala lafa me otu mua. Ko e mea ia mau kei lau kau ai. He kei puke. Ai fu pala lafa ko ia. Ko e whiawhini, ka taki pē, whamiri o hewi whanga, mahino ki mautolu ia. Pau mau salute ka ki mautolu, he hange ko mau kau he lau, ko e mau whakapipiki atu ka ki mautolu. Ka ki e whamiri o kena, o hange ko e lau, a liki mo ele lau. O ku iai pē mo e lau ia, ai otu mua. Ko
Koe motua na e mari pālangi. Ta koe ne whenga ke whakatonu whakapālangi a e lea ko e ki he ki whewhine. Pena e pehe e ne lea. Whe ho fia kiski a mi. A mi na i tupu akiri. E ku touch your face and I speak. E ku mana ia, mai tam, mai ofaanga, mai everything. Koe pooni ia. O pehe, ai po koe ni, pako kore atu riki. Kai ko talai hanga mai eni. Ko Talahiva eni. Tilisa Talahiva Taufa. Manumu'a. Koe hako i palalafa whewheka ia. Me otu mua. Kauga mea mo tokanga ki ai. E iuta, e itahi, e lala whanua, e vava. Ko steu ia ke whewheka. He koe palalafa ia ko masi. Me otu mua. Koe ai, o pehe ai fia o e fiafini. Atu eni, Talahiva pia mo Kenela. Hai talamonu. Me otu mua. Me ki famili. Masiva koe ni. Tawange mo otu a mafi. Ke le whakapulupulu ki moua. Taki ki moua. He koe whanonga whainga fua e whanonga koe nā. E whele no palo parema. E whele pea ue hake. Ka mo manatu ki aho koe ni. Ko whai ai o mo kovi nā nite. Mo eki ko sisu kalaisi. Whakaheka kalaisi. Ki o mo ki waka o ku whai. Poku whanonga, pia te mo ikuna e ki moua. Ai ngahi mea no kotoa pe. Koe ahoni ia, mo I tala monu o whai kia teki moua. May God bless this couple who started today. Afu, kai po uri o takau nove. Kore heni ke omi mua ngofua. Ke lele atu, ai ki whine motua whakameite koe ni. Koe ki toe toenga, whanki palalafa iki eni. Mei e taimi nei, ahia ai e motu he tsunami. Tuku ke lele atu. Moi ki one, me whanga ko no muka. Esi kolo pauka mea isa. Ai api ko atoa. Lele atu ke feitu una. O ate ki me I one ni na aonga atu ki e feitu una. Ko ia talamonu atu ki e feitu una. Ofa ke tāpu e kina koe e ki. Moi o tua mafi. Ka pau pehe tau fia ia Talahiva. Huanoga ai hao aho. Te mau haka he langi kua tau. Pea turi hopo moi otu mo ai tahi. He fia. Ko ia kore atu. Ki whine motua. Whai e tā whame ite o aho ni. Ke lawa hake ki mua o fuaki. Ai ki mei one me whanga. Lewa e malanga kau tatau atu. Kore atu. Otu mua. Lua waila ko tau taimi eni. Whakahake tau fia. Ai mea tahi nehe tau ki mea masiva. Tau I loto kotoa. Ke tau fia whakataha mo Talahiva pia mo Kenela he aho mahuinga ko na ausia. Tua whatu. Kore at ke tā mea. Tai mai fasi o tu mua. He kua longa katoanga.
whakamalo atu ki e kainga kuia me he oto kina kina. Pea mo e Pasco ni ko toki osi, ma taulunga kuia ko toki osi, Monica Taufa. Ko e whanga mari ko ini, ko ki kore atu ki e Salo me haunga ke kaka i pē. O lava mai ki mua, ke whakahoko, ha whakatau kei, o e taulunga whakaosi koia ki e whiawhini, a koe whaiva whokia ma taulunga me he family haunga. Ladies and gentlemen, I'd like to call upon Salome Haunga to kindly make your way to the microphone to introduce our final performance for this evening from the Haunga family. Kore atu mai whakapa-apa ke Salome Haunga, ke whai whakatau kei, ai koe tauranga whakaosi whokia ki he whiawhini. Ki moa ia pe hoko atu ke taurunga whakaosi. Ko whi tuku'aho pe mua whainga maari koe ni ke waai tau malolo. Ke kātaku pe o lava mai ke whai ha whakatau ke o e taurunga hono hoko. Pe mani hiri ko ia pe toki hoko atu ke taurunga whakaosi. Whainga maari koe ni ko tuku'angi atu ke waai tau malolo. Malo au pito. I'd like to call upon Va'ai Malolo, kindly make your way to the podium to introduce our second last performance this evening before we move on to our final Tau'olunga. Thank you very much. Whaturowat kai anda ke hawa tu ki taurunga whatu mi he whangawhae tangata ai tahine princess mi he korohea pia mo taumaro pia mo family hono koto pe kau kupu ko mo taimien kore atu ki he kia tāmea taimei fui whase ahoa fui whase korohea ke whameitea ki ho taupō maharo ko ia pe maro
whamalo ato ki a waai tamalolo, ke we whamiri, te moe taulunga koe ni ko toki osi. Ka tau te watu eni ki he taulunga whakaosi o e whiawhini ki mua ia he whakaata lewa ai dance floor ma tau tolo kotoa. Ko kore atu heni ke sālome haunga ke kātaki pē o lava mai ki mua ke whakahoko ha whakatau kei o e tau taulunga whakaosi ki he e whiawhini. Malo au puto. Hello, thank you. It's all right here. O gua whakatapu ki he vunivalu o loto tatau. I langi o lunga pe pehe foki. I whanonga anga tau iai. O atu ik whakatapu he ni mawahe ki tahine princesi Angelika. Lātūfuipeka. Halaevalu Mataaho. Napua Okalani Tuku'aho. Whatapu atu heni kia afu kai pourio takau nove pia moha amatapule. Whatapu mawahe heni ki hongo mea mari o e aho o whatu heni ki te koe Talahiva kai maa kena. Whatapu atu ki whaiwhekau kai maa ha whaiwhekau. Whatapu atu heni ke ongo whamiri hau au tau iai. Kai tuku mua ke whakakato mo tala si o whatongia. Koe whatongia o e whiawhini kou tā kai whala ke whangata mai a Talahiva. Ta koe uhinga ia tu mo e whai whatongia aho koe ni. Ko kulele mai me makaui me ho funga ho marea pia pehe kia masila he lotu o toa hola ko kau fai fatongia maha tau fonua pia pehe foka koloa mantangi o loto kolomontua kai ata ki fai atu tala fatongia ki whakameite teu ke fai. Ko ki whine motua o amanaki ke ni fai e whakameito e aho ni whakahingoa ia ke kui a Talahiva. Tahine ko Olivia sai manonu ka whalawa haonga. Pia Moimoi mai ai moi kau tamai o eiki ko whangamoko puna eni sein Taufa kau maa Olivia sai manonu ka whalawa. Kai kia mea e moua e whakakato aki e whia e koe whine motu atua pe tae i loa kau papuna e loto e whia e koe fui lupe ni loto palasi motonga kotoa kone mea mai ki kau ki kato anga tua o e aho koe ni. Ka tuku mua ke whakahat ai whasi ai whiwhine ko Olivia koe whasi whine motua koe ni di whamatala atu Olivia koe mai moa kun salote e ne pitune o tahiwa ni matolu ai koe puna ke me api ko loto langi me kolo kakala Christopher Tawelangi koe moko puna no kef tamo sofele kakala pakimua ke whai ai whatongia e aho ko kore atu heni ku iai whakamoko ke tahine e alat mo Olivia paku iai mo ki sila e hae oko e oso singa maari ena tahine ki o at ke feituna he koki mau tolu ko kau tai iloa ka taki lili taki ma Olivia o mai ave whakamoko kai toki hoko atu ai whatongia e aho malo.
Tafoki. Puno, ia malo.
whamalato ki he whamui haunga, pia moe taurunga whaosi kuia ki he e whiawhini. Ladies and gentlemen, can we put 3 cheers together for our guest of honour this evening? Hip hip! Hip hip! Hip hip! Can we also do 3 cheers tonight for our bride and groom, Mr. and Mrs. Manumu'a? Hip hip! Hip hip! Hip hip! Tahine princesi, koe au whangatuku, pia mo ngalo tuku whokia o e ua ki konga, o e polokalama ki e whiawhini, pia whakatatau ki e loto kuia o e ongo mea maari, o punau whie whakaata lewa e taunga kuia e polokalama ki whiawhini, ki e whakamawhana ma whie whia a hokainga he pōni i he mātanga koe ni o e taua wasi o loto Brisbane. Ladies and gentlemen, distinguished guests, Your Royal Highness, we have come to the conclusion of the formalities for this evening, and in line with the wishes of the bride and groom this evening, it's their wish that we would enjoy the rest of the evening with music from Talahiva and the band, and enjoy celebrating this evening the new family tonight, our newlyweds, Mr. and Mrs. Manumu'a. We'd like to thank you all,
And invite you now to join us on the dance floor as we enjoy the rest of this evening until 11 o'clock p.m. with Tolimahina and the band. Malo au pito, tua o whaatu.
I don't know why you're still here. It's party time now. Take it. I'm so lonely. I need you. I can't take it. There's no wonder.
Now
table. And if we could be kindly upstanding in preparation for the departure of our esteemed guest of honour. And prior to that, though, we will be playing the Tongan National Anthem. Kore atu mai whakapapa ki mātanga, e mō kātaki pē o lava atu whoki ki ho mongahi te pile takitaha, kai teo atu whoki ki he mea atu kuia, ai whakaahu whakalangi kuia o e whiawhini, ai tahiri princesi, ka ki mua ai, e hiwa I whoki ai whasi whawhanua kuia toa. Kore atu ki mātanga, e mō kātaki pē o lava haki ki o lunga, ka tau teo atu ki he whasi whawhanua kuia atonga e o tua mafi mafi. Ladies and gentlemen, can you please be upstanding in your place for Tonga's National Anthem? Angelika, Lātūfuipeka, Tuku'aho. 3 cheers for our guest of honour. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Ladies and gentlemen, keep your applause rolling as our guest of honour, Her Royal Highness, departs the main auditorium of Brisbane City Hall. Mō paspasu mai ai whakawhaolangilangi, i re mea atu kuia mei he whare kuia o e taua wasi o Brisbane. Seated. I believe there's 15 minutes to go before we need to be out of the auditorium, so I'll pass it back to the band for the last 15 minutes before we close for this evening. Malo apito koe, koe mi te Talahiva pēr kua pau ke tau osi poki pēr mei he whaleni, kai tuku atu ai whangamari tā mea ke tātā pē, wau ke hongo fulu mātaha. Malo, mō lava mai he whia whini, tua o whātu, malo. Ai, mame. Mami, mami, mami. Let's go. Bajo para abajo. Bajo para abajo, para abajo. Para arriba, para arriba, para arriba. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Cadera, cadera. Dame cintura, cintura. Dame cadera, cadera. Dame cintura. Cállate.